Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon, maisagut kadakayo ti nadumaduma nga istorya a naadaw manipud kadagiti bersikulo a mabasa iti Nasantoan a Libro. Ngarud, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kaduaendakami babaen ti panagdengngegyo kadagiti radioyo, ket imdenganyo ti tunggal paset dagiti ipatangatangmi nga istorya kadakayo. Ta babaen dagitoy a pakasaritaan, makaagsawkayo iti naimbag nga adal ken sursuro. Pauluantayo daytoy a programa iti Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 4, bersikulo 26 ken 27. Planuem a nalaing ti aramidem, ket agbanagto a naimbag ti aniaman nga aramidem. Liklikam ti kinadakes, ket magnaka iti nalinteg a dalan. Dika sumiasi iti tumutop a pagnaan. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno, ken Biag. Ella, umayka manganen, adingko. Saanak a mangan, manang. Saanak a mabisin. Pilitem ti mangan, uray bassit laeng. Laglagipem a masikogkan. Kaasi ti sikogmo no dika mangan. Ipagpagapum la Mabalin kadi, manang? Dinak piliten a mangan no imbagak a saanak a mangan? Dikay kadi makaaw-awat? Dina. Ay na, baybay-amon diay adim. Dimon tutupan. Aw-awatenta lattan. Ta adda ket ngarud pagdaldalananna. Wen a, nanang, ngem aglablabesen. Gapu met la iti kinatangken ti ulona, isu a kasdiay ti nagbanaganna. Shh, huston. Dikan agsao pay. Pasensiakayon, nanang. Masuronak la ngamin no dadduma. Ay na, aw-awatenta lattan. Nangruna ket masikog. Ipagpagaputa lattan iti sikogna, anakko. Adtoy, Ella, anak. Agbasaka iti Biblia. Nabayagen a diak nakita a nagbasaka. Diak masango, nanang. Dika pay makimisan. Awan serbi dagita. Ay, dika agsasao iti kasta, anakko. Agbutengka koma iti Apo. No talaga met la nga anaknak ti Dios, apay a binaybay-annak? Binaybay-anna a nagsikogak a balasang, ta intarayannak ti nakasikog kaniak. Apay nga impalubosna a mapasamak ti kasta kaniak? Apay, nanang? Anak, pannubok laeng dagita. Pannubok? Diak patien dagita a pannubok, pannubok. Ti kunayo ketdi, adda paboran ti Dios. Ay, unaykan aya, anakko. Ay na, pakawanennaka koma ti Dios iti kasta nga ibagbagam. Ay na, nag-cute toy anakmo, Ella. Naglukmeg, ken nagtangos ti agongna. Ay na, kaing-ingasmo toy anakmo, Ella. Oh, agsangitka manen, Ella. Ay-ayat ngamin ti bagik, manang. Nanang, kaasi met ti anakko. Awan mabangonanna nga ama. Ala, dimon panunoten dayta. Tapno saanka a ma-stress, anak. Saan a bale, ta addakami ken ni manangmo. Adutayo a mangipateg iti anakmo. Saandakayo met a baybay-an, anakko. Agaplayak iti trabahok idiay plasa, nanang. Ket kiddawek a dakayo pay la koma ti mangaw-awir iti anakko. Ay, ket wen a. Pagtrabahoam ngay, anakko. Sumrekak iti call center, nanang. Sige, siakon ti makaammo iti anakmo. Awan ti rumbeng a pagdanagam, ta diak baybay-an ta apokok. Husto met no agtrabahoka, tapno mayaw-awanmo ti dudukotmo, anakko. Naimbag nga orasyo, nana. Adda kadi ni Ella? Wen, adda, barok. Sumrekka, a. Agyamanak, nana. Umayka. Ala, agtugawka, barok, ta ayabak ni Ella iti siledna. Adda kadi met la gasatko kenka, Ella? Kayatnak kadi latta? nga uray disgrasiadaak a balasang. Awan pilpilien nga ayat, Ella. Uray asinoka pay, ayatenkanto latta. Ken uray ania pay ti naglabasam. Mervin. Ibilangkonto kas pudpudno nga anak ti anakmo. Sige. Saankan a parigaten pay. Ita pay laeng, aklonankan. Agpayso? Oh, pinaragsaknak iti kasta unay, Ella. Ikarik, saankanto a lukuen. Sika laeng ti ayatek. Agingga't maudi nga angesko. Sapay la koma ta matakderam dayta a karim, Mervin. Innak pay gumatang iti diaper ti anakko. Saakto mapan gumatang manen kadagiti dadduma. Sorry, miss. Ay, ania ka metten? Tumalangkiawkan. Ha? Ella? Ay, sika met gayam, Jesse. Kumusta? Okay latta met. Kasangsangpetko a naggapu idiay abroad. Ah, kasta kadi? Agdardaraska kadi? Saan met unay. Mabalin kadi a mapanta agmerienda? Pagis-istoriaanta. Kailiwka ngaminen a makaistoria. O, sige. Mapanta, Jesse. Naimbag nga orasmo, Manang. Adda kadi ni Ella? Ha? Ni, sika met gayam, Jesse. Sumrekka, umayka. Agyamanak, Manang Dina. Nakabakasionka met, Jesse. Damagko a nabayagkan idiay abroad. Wen, Manang. Awan met ngamin ti panggedak ditoy, isu nga an-anusakon a ti makitegged idiay abroad. Ay, ket wen a. O sige, mabiit laeng ta ayabak ni Ella. Nabayagen nga agayatak kenka, Ella. Addada pay la idi iti kolehio. Ket adtoyak manen a mangidarirag iti panagayatko kenka. Adu ti babbalasang dita. Apay a siak pay, Jesse? Addan anakko iti kinabalasang. Saan a parikut dayta, Ella. Awan aniamanna kaniak nga uray addan anakmo. Basta ay-ayatenka latta. Ipategko dagiti napateg iti biagmo. Okay. No kasta ngarud, aklonankan, Jesse. Ha? Agpayso, Ella? Wen, saankan a parigaten. Ay-ayatenka met. Masansan met ti iruruaryo ken ni Jesse. Di met ni Mervin ti nobiom, anak? Wen, nanang. Ket ni Jesse ngay? Nobiok met laeng. Ania? Duada a nobiom, Ella? Wen, nanang. Awan met dakesna. Nawayaak met. Isu nga uray paggiddanek dagiti nobiok, awan problema. Ay, naanakko. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Apay a kasta ti ar-aramidem? Awan. Kastoy met la ti nagtungtungpalak. Linukodak. Isu a makisabayakon a kadagita a lallaki. Tapno saan la nga isuda ti manglukloko. Ay, naanakko aya, saan a nasayaat ti kasta. Kayatmo kadi a maulit ti napasamak kenka? Diak itulok a maulit ti napasamak, nanang. Ngem kasanon ngay no maammoanda ti ar-aramidem? Sigurado a guraendaka ket sinaandaka. Uray sinaandak, awan nasakit a bakrangko, nanang. Diak met ay-ayaten ida. Ania? Apay ngarud nga inaklonmo ida no kasta met la gayam? Awan. Basta, tripko laeng, nanang. Papanam, Ella? Rabiin a. Ag-nightlife kami kadagiti katrabahoak, manang. Ania? Panawam manen ti anakmo? Addakayo met ken ni nanang. Dakayo pay la ti makaammo ken ni baby. Ella, adingko, dika kadi maasian iti anakmo? Sapulennakanto manen. Awan met laengen ti serserbi ti biagko, manang. Isu a kayatko ti makailiwliwag. Ella, naynayonam laeng ti parikutmo iti kasta nga ar-aramidem. Basta, kastoy ti kayatko nga aramiden. Isu a please, didak koma lapdan iti kayatko nga aramiden, manang. Ella, agsubliakon idiay abroad. Kailiwkanto. Okay. Bon voyage laengen a, Jesse. Iti sumaruno a panagbakasionko, agkasartanton. Umannugotkanto met siguron. Kitaento. Basta agannadka iti panagsublim idiay abroad. Agan-annadka met, ha? Urayem ti panagbakasionko manen. O, dinak isuksukat, a? Ha? Kuan, basta, agan-annadka, Jessie. Ella, anak, ammok nga agibalbaleska. Isu nga ar-aramidem ti kasta. Nanang. Dimo koma paglulukuan dagiti lallaki, anakko. Maysa la a tao diay nangluko kenka. Dimo pagpapadaen ida. Ta saan nga amin a lallaki ket kas iti ama ti anakmo. Basta napukawen ti ganasko kadagiti a lallaki. No kabaelanda ti mangluko iti babai, kabaelak met nga uray babaiak. Ay na, saan a nasayaat ti kasta kunak la ngaruden. Imbes nga agibaleska, agkararagka ketdi. Ti ketdi agbalin a masakbayanto ti anakmo ti panunotem. Mangpilikan iti kapkapnekam kada Jessie ken Mervin, ta sinaamon ti maysa kadakuada. Awan ti piliek kadakuada, Nanang. Awan ti ay-ayatek kadakuada. Ania? Ay, no kasta met laeng, sinaam idan a dua. Talaga a sinaak ida. Ngem saan pay nga ita, Nanang. Diak la impagarup. Nabayag gayam a naluklukonnak, Ella. Aha. Apay a naaramidmo ti kastoy? Nagtalekak kenka a kunam a siak laeng ti lalaki iti biagmo. Ngem apay a pinaggiddanakami iti daydiay a Jessie? Huston, diak kayat ti masidir. Isu a tapno malpasen ti amin, agsinatan. Kasta laeng kalakana kenka ti mangisina kaniak. Ammom no kasano ti panagayatko kenka. Kasta laeng ti aramidem. Saanka nga ay-ayaten. Period. Naulpitka. Putdenta metten ti amin kadata, Jessie. Urayem a makaawidak dita Pilipinas. Ta pagsaritaanta iti nalapat daytoy. Saan koma ditoy telepono ti pangibagaam iti dayta. Urayem ti isasangpetko, eh. Diakon maitantan pay. Basta agsinatan. Total, naammuamon ti maipapan ken ni Mervin. Ngem dika agdanag, ta sininaakon daydiay a lalaki. Ella, pangngaasim. Dinak koma met sinaan. Diak kabaelan ti maisina kenka. Ay-ayatenka, Ella. Saanka nga ay-ayaten. Isu nga agsinatan. Okay, kakadua, agsisinatayo ditoy, ha? Ella, itulodtakan. Ay, saan a masapul. Kabaelak ti bagik. Saanak met a nabartek. Ala, ala, panawandak ditoyen. O, sige ngarud, panawandakan. Okay. Napanen dagiti barkadak. Adda nagsardeng a lugan iti batogko. Miss, sadino ti papanam? Nabartekkan. Ania bibiangmo? Pumanawka dita. Taksi ti ur-urayek. Umayka lumuganen ta itulodka iti pagawidam. Manmanon ti taksita nga oras. Ay, sige ngarud. Ta uray agbayadak kenka. Sadino ti ayanko? Hello, babes. Nakaringkan? Malagipkon ti napasamak. Nabarbartekak iti rabii. Umaykan ta mangantan, babes. Agawidakon. Saan a mabalin. Dikan palubosan a makapanaw ditoy. Ta kukuakan, babes. Saan. Pumanawakon. Dika pumanaw, kunak la ngaruden. Kayatmo ta gipusakon ti biagmo? Ha? Saan. Maasika kaniak. Kaasiannak. Adda anakko. Awan bibiangko no adda anakmo. Ta uray siak, adda metten pamiliak. Isu a ditoy ti pangilemmengak kenka. Tapno saannaka a makita ti asawak. Ken basta, dikan palusposan a makapanaw iti sidongko. Napintaska. Isu a kayatka. Awan daydiay a lalaki. Rimmuar, isu a gundawayek ti aglibas. Ania kadin daytoy a mapaspasamak kaniak? Diak pay ammo no ania ti nagan daydiay a lalaki. Ayup daydiay. Namin-ado a ginundawayannak. Diosko, tulongannak koma. Iti tawa ti pagnaak, tumpuak dita. Nangato dayta, awa. Ngem ikarigatak. Kabaelak daytoy. Diosko, tulongannak koma. Tumpuakakon. Ti lugan a simmangpet. Awananka iti bain? Planom gayam ti aglibas, a? Umayka man. Masaksakitanak. Dinak masmasan. Agaluadka kaniak. Ala, sumrektan dita balay. Lap-amem ti dusam. Narnekanan ti awanan bain a lalaki. Inayadek ti rummuar. Diosko, tulongannak koma. Dinak baybay-an. Inayadek a lukatan ti ridaw. Sapay koma ta saan a makariing. Tulongannak koma, Apo. Nanang. Ay na, ay na, agyamanak ta addakan, anakko. Ania't napasamak kenka? Apay nga itaka laeng, anak? Naggapgapuam. Ala, sumrekkan. Nanang. Na, apay nga agsangsangitka, anakko? Ania't napasamak kenka? Awanen ti serserbi ti biagko, Nanang. Manang Dina. Ala, huston dayta a panagsangsangitmo. Saan a bale, ta nakablateren ti lalaki a nangidadanes kenka. Ay, unayen, anakko. Ala, huston. Pagyamanam, saannaka a pinatay daydiay a lalaki. Diak pay kayat ti matay, Nanang. Kayatko pay a sulnitan dagiti nagkurangak. Ay, anakko. Pakawanendak koma iti kinatangken ti ulok. Ala, pagnakmam dayta a napasamak, anakko. Agsublika nga agserbi iti Apo, ket agpakawanka kadagiti nagbasolam. Wen, Nanang. Kasta ti aramidek. No adda nakabasol kenka, ikararagam tapno maamirisna ti biddutna. Dimo pagpapasan ti bagim, ta sikanto met laeng ti agbanag a nakakaasi. Ti panagserbi iti Dios, ilikliknaka iti killo a dalan. Ngarud, ituloytayo ti intay panagserbi iti Apo, ta dayta ti giatayo iti panagdaliasattayo itoy a biag. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Jenna Almoite Diaz, iti direksion Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.